her to enter the required figures written by a customer. Well, Okay. I think it's easy to operate. Sure, very easy. You press this one. Okay. And then you tap this key to print out the slip. Okay. Yeah, this is Okay, slip. This is Yeah. You tap this one to print it out. And if any customer comes and maybe the person is not too conversant with any figures. Pato! But yeah. I believe you're here for something. I want. Cletus, we're in the middle of something very important. So what do you want? I want play game. Your figures. Your figures. Oh. Hey, I don forget the figure for house o. I dey come back. I dey come back. My dear, just ignore him. It's always like this. So that's what I was saying, yeah. And then for you to print it out, you have to tap this particular one. Okay. This one, yeah. This one prints it out. Emekus, this brain, eh, e make sense die. E make brain. Hey! See am, e just be like mami water. Eh? E fit make Pope backslide, as you see am so. No, she's beautiful, no doubt about that. But she can get the attention of a man. I know, including you, abi? Oh, of course I'm a big fan. So without prolonging matter, Jay, are you interested in the babe? Yes, now. Oh. But I need to start as friendship first, then I'll take it up from there. Hey! Friendship na prolonging things. You understand? Me, I dey go straight. I dey go straight at this my age. I no go fit dull myself now. Cletus, oh, that's not the right thing to do now. Eh? Oh, you go do the right thing, abi? Make you dey do the right thing. Because me, hi, wey be sharp guy, I go use shortcut go get the babe. I dey tell you. Cletus, Cletus. I say na we dey there. Na we sef, na e get am. You go see now. She dey look us. She dey look us. She dey. Hey! Hey! Yeah, yeah, yeah. I'm joking. Cletus. What? Sorry, ah, sorry. Try to hold your breath. Hey! Sorry. Hey! Sorry. Sorry, just. Emekus, which one be your own now? Na me cause the predicament. Eh? Na me go settle this situation. You dey hear so? Ah, ah. Be careful o. What is your own? Sorry, my dear. Sorry. Eh? You dey do wetin don concern you. Wait, listen. Come. Don't dey put your hand for what you can't do. Be careful. Sorry, eh? Thank you. Relax. Thank you. Leave her now. Sorry, eh? Hey, Mekus. Ah, where the babes dem dey now? Ah. I guess they're out for breakfast. Ah, Emekus, that girl hair, hey, e be like cotton wool. So succulent. Unlike Nkiru own wey be like a rainforest. Hey, anyway, na me get upper hand now. You dey hear so, and I know say you go carry last. Cletus, that is not the right way to win a girl's heart. You almost killed her now. Perhaps you think you were handling one of your equipment at the construction site. Emekus, you dey beef me. Yes, I know say you dey beef me because I get upper hand. Chelsea dey win for where Arsenal dey. Abeg, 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 don't bring football sentiment into this. Hey! Cut your hand go one side. Na we dey there, na we sef, na him get am. Please. You go know now. Hey, Emekus. Oh, baby, oh. I smell something. Why you come dey look like say you keep something inside this bag? Cletus. Eh? I know there's something edible in there. No be only edible. Na Eddie Murphy you go see. Oh, baby, oh. Oh, baby. Yes, I bring something for you. Eh? Wow. Yes. How thoughtful of you. Yeah. Ah, touch small. Can just touch small, eh? Thank you. Thank you. Yeah. I touch. Hey! See, I tell you before, you go carry last for this game. You go know. Cletus, so you bought food for Chelsea? How that one take concern you now? Cletus, you know we had nothing before leaving the house this morning. You were able to raise some money and you couldn't be your brother's keeper? See as you dey talk like say na inside the same house na we dey live. Why you no fit eat for inside the room wey be say you dey before you come out? Eh? Come, I wan take this matter personal. You dey hear so? I wan take am personal. Anyway, if I buy Chelsea food, na because she get something to offer me. And you no get anything to offer me. Gone are those days when be say I dey do unprofitable business. You no eat the food? Sorry, I don't eat bread and beans. I prefer fried rice and chicken. Cletus, how could you be so daft to buy an uptown girl bread and beans? Oh, okay. You were thinking maybe she's in the same level with Nkiru, abi? Or one of those your cheap local girls that you move around town with? You no go stop that your mouth. No go shut am up. Dey run like tap soap. How far now? So let's eat the food now. You know, I go pour am for your face now. Don't worry you. Nonsense. She said she's not eating now, so let's eat it. Baby. Thank you. So what I go buy for you now? Don't worry, don't worry. Thank you. Hey! So, what time are you back from school? Before 6 or 7. But I have to go see my dad anyway. I suspect she's going to school. Tomorrow. Now this kind of afternoon, when they go school, not before morning. Yes, you can. I guess she's a part-time student. All right, guys. I'll see you guys tomorrow. I'm off to school. Hope you don't mind if I walk you down the road. Sure, if it's no problem. Of course. All right then. Bye-bye. Okay. Emekus! Emekus! Cletus, where you going now? Eh? Where you dey follow now? Stay back, joor. Eh? Ato. Is it finished? Patoski! Patoski! Womanizers. I want to believe you're not referring to us. And how many guys do we have here? No be only womanizers, na vulcanizer na you go see. I know wetin your problem be. You dey beef the sophisticated babe wey show face for this place because e make brain pass you. I don't have time to exchange words with you. No. You don't, see, you know say different dey between lady and babes. As we get Tokunbo cars and tear rubber car. Cletus, which category can we find Patience? Patience? Patience na confirm Tokunbo second hand. Thank God the waste people are here. Ah, ah! See the way the whole place dirty like poultry. I wonder whether Patience dey even dey clean this place at all. If I want to sweep this place, I have to announce with a megaphone. Hey! Don't worry, you win a Nobel Prize Award for environmental hygiene. Hey! Hey. Sure. Ah! How come this baby diaper come here? Emekus! Ah, ah. See! Cletus, what sort of a ridiculous question is that? Hey! Patience! So you use this diaper, come put am here. Hey, Patience, hey. Pepe! Wetin small children go use, una go still use am. Hey! Na wa o. Sit down now, Cletus. Hey, be careful. Don't be looking at me like that. Nothing very well, Cletus. Very silly people. Silly people. Silly people. See, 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 bathroom. I stand you. Nonsense. Nonsense people. Hey! Pato! Pato! How far now? Hey! If you know how I take see these figures, eh? Hey! You go comot cap for me. Who cares? Your money. No problem. Hey! Oh! This is chop game. Hey! You know say, like, Hey! Igolo! My wallet! My wallet! Hey! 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 I don dispose my wallet with the waste. Hey! Igolo! Hey!